Haryana ni Faridabad Soroskon Melao Belakino kirimasincha lahar patikha. Sairik digini 6টা jorao emon je gotna gotikha a melao o gogrokno tei ke phano wansugi manlia tei o gotna no nokmania gulo jotono kirimasincha kirilaijak obak chalaijak. Tei chirik mokoro tongthok moholo achomsa khlaiwi kapjak chirikjak omo kahai srapsani bisingo no golmal nangui thangkha ai melao. Omo kahai tongthok mohol mela jorao omo kahai wngui thangnai achomsa hinui kebo phano uansugui manya jefru omo kahai gotna gotibui thangkha a jorao kebo phano uansugui manlia tei belai kheno kirilaijak joto lokorok. 18 ni simi 20 jon borokno twijak kaisa jula yakhipa waiying kahai Nakardula o jagano hoite joto borok klainani nangkha o waiying dula klaiwi. Gotnani kisisa swkang jorao no o julao kawi tongnai 18-20 jon borok belai kheno tongthokjak tei a julani anan yakhiba tongthok mohol no borok feel khlaijak chirik mokoro khlaiwi. Baksa keba mwlui laijak baksa keba chirik mokoro khlaiwi tongthoklaijak. Tei a tongthok mohol ni andajo rok o video clip no nugui no bujiui mankhana. Hinkhe aboni yagulo no kisisa jorani yagulo emon je gotna gotikha o gogrokno twiwi kebo phano uansugui manliya amsuk jora kisisao no amo kahai wngui thangnai hinui. Amo kahai julao 20 jon kahai borok kupulung kajak jotono kalaijak tongthoklaijak jorao kisisa jorani yagulo a jula khaksa digi chowui klaiwi a jaga julani joto borok khoroksa tei khoroksa phuri khe jotono 20 jona borok tola paisingo klainani nangkha amsuksa feet kuchuk sakani belai kheno kirimasincha. Belai kheno kirimasincha obo video norokno ang full video phunugui manliya tamoni hingkha YouTube guideline no tongo omo kahai phunuknani obolombono YouTube ni guideline no twiwi hinkhe aboni bagui no ang norokno full video phunugui manliya hinkhe norok uansugui naisidi belai kheno kirimasincha o gotna gotimani besekse kirimasincha wngkhana a jagao thwika khoroksa police tei bini bwsarok bo tongo a jagao kajak tei aroni bisingo no thwika a julao police khoroksa police tei khoroksa bwrui amo hinkhe to alada phiyaba police ni bini family ni borok rok hingkhe to banchikha. Tei kwbangma duphu manjak borok rok belai kheno serious condition o klaijak joto hospital o admit khlaijak. Aborok bo bahai wngno tabuk jora kunu saimanya kho.